Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo ndikulandireni lero pa 13 September chaka cha 2024, wiki ya 23 potengera kalendala yathu. Mawu athu oyamba achokera kalata ya Paulo oyera kwa Korinto yoyamba mutu wa 9 ndime ya 16 mpaka 19 kuzapitiriranso 22 mpaka 27. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi a Matthews Mbaeni kuchokera ku mphakati wa St. Monica mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Uthenga wathu wabwino kuchokera mu Luka mutu wa 6 ndime ya 39 mpaka 42. Amene akutuwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Korinto. Komabe pamene ndikulalika uthenga wabwino, apo pokha palibe ponyadira ayi. Popeza kuti ndi Ambuye amene adachita kundilamula zimenezo. Tsoka kwa ine ngati sindiulalika uthenga wabwino. Ngatitu ndikugwira ntchitoyi mofuna ine ndekha, ndiye kuti ndilandirapo mphotho. Koma ngati ndigwira mosafuna ine ndekha, ndiye kuti ntchitoyo ndi udindo umene Ambuye adandipasa. Pamenepo tsono mphotho yanga ndi yotani? Mphotho yanga ndi yakuti ndikamalalika uthenga wabwino ndizingolalika mwaulere, osafuna kulandirapo malipiro aja amene ndikadayenera kulandira polalika uthenga wabwino. Ndine mfulu osati kapolo wa munthu wina aliyense ayi. Komabe ndidadzisandutsa kapolo wa anthu onse kuti ndikope anthu ambiri. Kwa amene ali ndi chikhulupiriro chofowoka, ndikadakhala ngati wa chikhulupiriro chofowoka kuti ndiwakope ofowokawo. Kwa anthu onse ndikadakhala ngati iwo omwe, kuti ngati nkotheka ndikope ena mwa iwo. Zonsezi ndimazichita chifukwa cha uthenga wabwino, kuti inenso ndilandire nawo madalitso a uthengawo. Monga inu simudziwa kuti pa mpikisano waliwiro onse amathamanga, koma mmodzi yekha ndiye amalandira mphotho. Tsono kuthamanga kwanu kukhale kwakuti nkukalandira mphothoyo. Aliyense wothamanga pa mpikisano waliwiro amaziretsa pa zonse. Iwowo amachita zimenezi kuti akalandire mphotho ya nkhata ya maluwa yotha kufota. Koma mphotho imene ife tizalandira ndi yosafota. N'chifukwa chake ndimathamanga monga munthu wodziwa kumene walinga. Ndiponso ndikamachita mpikisano womenyana, sindichita ngati munthu amene angomenya mophonya. Ndimazunza thupi langa ndi kuligonjetsa, kuti likhale ngati kapolo wondimvera. Ndimachita zimenezi kuopa kuti ine ndemwe, amene ndimayitana ena ku mpikisano, ndikapezeke wosayenera kuchita nawo mpikisanowo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Yesu adawapheranso fanizo adati, kodi wakhungu nkutsogolera wakhungu mnzake? Nanga onse awiri sakagwera mzenje kodi?
wophunzira saposa mphunzitsi wake, koma aliyense pamene watsiriza maphunziro ake adzafanafana ndi mphunzitsi wake. Umaoneranji kachitsotso kamene kali m'maso mwa anzako, koma osaganizirako za chimtengo chimene chili m'maso mwako momwe. Ungamuuze bwanji m'bale wako kuti m'bale wanga, tayima nitakuchotsa kachitsotsoko kali m'maso mwakoko, pamene iweyo sukuchiona chimtengo chimene chili m'maso mwako momwe. Iwe wachipha maso, yamba wachotsa chimtengo m'maso mwako, pamenepo ndiye uzatha kupenya bwino nkukachotsa kachitsotso kamene kali m'maso mwa m'bale wako. Mthenga wa Ambuye. Abale yanga okondeka, lero ndi tsiku lalikulu chifukwa tikupanga chaka cha John Chrysostom. Yeyu anali bishop, anabadwa mchaka cha 349 ndipo anatisiya mchaka cha 407. Anali episkopi, ndipo mpingo unafika poutchula kuti Doctor of the Church. Munthu ameneyi anali ndi zinthu zingapo zimene pa moyo wake anafuna kuti zikhazikike. 1. Anali katswiri womasulira malemba, scriptural interpretation, kumasulira mawu. Sikungo atenga mawu mene alili ndikungoti basi, koma kutenga kufukula, kutenga chiyankhulo ichi, kutenga chiyankhulo ichi, kutenga chiyankhulo ichi, kena akati kuzamasulira kuti ayi mawu amenewa nkutheka potengera nthawi imene Ambuye Yesu amaphunzitsa amafuna kunena chakuti chakuti. Choncho anali ndi mphatso yomasulira mawu. Anali munthu amene analimbikitsa moyo wangwiro, osakhala wapendapenda. Anali munthu amene anafunitsitsa kuti Chikristu, tikamati kuti Chikristu cha Chikatolika, chizimveka fungo la Chikatolika. Kuti paliponse pamene uli akati kunena kuti kodi awa ndi Akatolika, inu ndi Mkatolika, iwe bwanji, ali zochita zanu zikusonyeza. Chrysostom anali mmodzi amene analimbikitsira moyo weni wooneka, osakhala zongochita zokhala ngati kungogwera yayi. Anali munthu amene alimbikitsa timene tiwachula kuti social justice, chilungamo pamaso pa anthu. Anali munthu amene anakonda kwambiri kuti chilungamo chizichitika. Pa dziko lapansi mpovuta kukhalapo pachuluka anthu amene amachita zinthu mongofuna kuti adyerere. Chachinayi chimene iye yankakonda kutsimikiza kwambiri, anali munthu wokonda kuunguza za kufunika kwa Ukaristiya, kuti kuutambasula Ukaristiya umene anthu ena timangounena, timangomva, koma iye anali munthu amene anakonda kuwerenga zambiri za Ukaristiya kuti athe kumasulira bwino mkati mwa iyenso kupemphera kwambiri. Ndipo china chimene iye anali katswiri nacho chinali kudziwa kupereka malaliko. Chrysostom kuyimapo kuti alalike, mitengo imagwedera. Anali munthu wozazidwa ndi Mzimu Woyera kuti akalankhula ndithu. Abale anga, lero tisunga zimenezo chifukwa chake lero tikuti mpingo ukufuna kumulemekeza John Chrysostom chifukwa cha ntchito yabwino imene iye anayigwira. Molumikizana ndi zimenezi ndiye tawerenga lero kuti kodi wakhungu angathe kutsogolera wakhungu nzake. Takamva kale kuti mkulu uyu Chrysostom
kunali kosavuta kuti athandize anzake chifukwa chakuti iyeyo anali munthu amene amadziwa chimene amachita. Analimbikitsa kuti sikungodzuka ndikuti lero ndikayima ndikalalike, hayi, koma kuyamba mwapemphera komanso mwawerenga, ndipo mumpemphe mwini wake wa mawu amenewo akuwunikireni chimene iye amafuna. Choncho tingathe kutenga magawo mwina okwana atatu. Khungu la m'maso, ukhoza kumaona zinthu zabwino koma osaziona. Khungu la kumva, anthu kunena zinthu zabwino koma yosazimva. Khungu la mutu, kuti iweyo ngakhale ena atanena chotani mwa iwe muli ndithu ayi, tikanakhala kuti ni mu kitchen tikanati utsi uja wakakamira. Ambuye Yesu lero akutichenjeza tonsefe kuti munthu amene sadziwa asayerekeze kuyesa kufuna kuoneka ngati ndiwodziwa. Ndipo ndi bwino kuvomera kuti nkhani mukunena apa ine singayikepo mulomo chifukwa imene ine sindikuyidziwa, kusiyana ndi kutenga nkhani imene iwe suyidziwa ndikumayikamba ngati ukuyidziwa. Anthu ambiri asocheretsedwa lero tikunena apa, anasiya mpingo wawo woona mmene muli chiphunzitso chonse, anakopeka ndi anthu ena amene anawakopa kuti koma mukabwera kwathu muzaona zabwino. Ndipo munthu amene amapanga zimenezi si munthu amene akufunapo china koma akufuna chuma. Aona kuti uyuyu tikantenga ndikunchosa kumulowesa kuno tizilandira chachikhumi chambiri. Khungu la mmoto losafunanso kuti uchotsemo, osafuna kuwerenga, osafuna kulangizidwa, kungokhala kuti ineyo nkumakhutira kuti ndikudziwa zambiri. Ndalalika zaka zambirimbiri ndiye tsopano lino sikuti so wina kungonena nthawi yomweyo ndizatha kunena kuti chimene amafuna kunena nachi. Ayi, mawu a Mulungu sali choncho. Anthu amene amamvetsera chimene munanena chaka chatha si anthu omwe amatamvetsera chimene munene chaka chotsatira. Ndipo ngati mungonena kuti ine ndinaloweza izi ndi zimene ndizilalika kaya ndi kumaliro kulikonse chimene adziwa iye nkhani yake ndi imodzi, ati maliro onse ndi ofanana. Ayi, maliro onse sofanana, maukwati onse samakhala ofanana, ukwati uliwonse umakhala chaulere chake. Ndiye khungu longokhulupirira kuti ine panopo ndizitenga izi, ndiye kuti mukulepheresa Mzimu Woyera kukuunikirani kuti muone koposa. Kuona zinthu zabwino koma iwe osazionayi, koma ungoona zoyipa zokhazokha. Kuti ena nkunena kuti koma inu taonani kaya ndi chali chikuona kuti chali chichikuoneka bwino, wina angonena ali apalibepo chimene chachitikatu. Kwa iye ali ndi khungu losaona zabwino, kunyadira kukhala wosaphunzira. Ndikumauza anthu kuti ine mwandiona ine ku sukulu sindinapitetu, ndipo ayi sukulu ya chani, kaya ndi ndalama ndili nazo sindisowa kupita ku sukulu. Ndalama zimasowa sukulu ndithu, nanga chenje mukachita bwa. Lero Ambuye Yesu akunenetsa kuti wakhungu asatsogolere wakhungu nzake, chifukwa kumapeto kwake akuti onsewo akagwetserana muzenje. Ndi akupitira ndikunena kuti chifukwa chani nthawi zonse timafuna kuona zoyipa zawena, osaonamo chabwino chilichonse. Munthu kuchita bwino koma ife kungomasulira zolakwika zokhazokha. Ayi, limenelo ndi khungu. Tizitha kunena kuti chakuti munachita bwino kwambiri koma chakuti chamutakonza bwino pang'ono, tikatende kuti tikumpasa munthu jampata kuti apitirire, koma kungofika kunena kuti ayi mwa inu mulibe zabwino. Ayi, palibe munthu amene mwa iye mulibe chabwino china chilichonse. Khungu lina limene ife tili nalo ndilo kuti tikudziwa ndithu kuti chinthu ichi choyipa, koma ngakhale tadziwa kuti chinthu ichi choyipa ndikumamva kukakamizidwa mwa iwe kuti uchichitebe. Abale yanga, anthu ambiri mwa ifetu sitimachita zinthu mwa ufulu wathu. Ena mwa ife Satana anatimbwandira
anatitenga ndikukhala ake, kotero kuti pa chilichonse chimene tichita timachita chifukwa cha mphamvu ya kumidima. Ndikumaoneka ngati mbusa ndithu kwambiri, akayimapo kulankhula mitengo kugwedera, mphepo kupereka ulemu, koma zonsezo zili za kumidima. Ndipo anthu oterowa akuchulukirabe, chifukwa lero anthu akufuna ndalama kwambiri, safuna moyo, akungofuna chuma, ndipo chuma cho achipeza mnjira iti salabadirai. Kwa iwo bora akhale ndi ndalama. Limeneli ndi khungu lina lapadera limene ndikuliona kuti tiyenera kulimbana nalo, kuti pamene ifeyo tizizindikira kuti ine simbene ndinalili dzulo. Munthu uzita kuona kuti zaka 5 zapitazo ndimakonda kupita kutchalichi kwambiri, kudzuka mmawa la Mulungu lililonse, kaife timapemphera ife tsiku la Sabata, timapemphera loweruka, ena kapena ife timapemphera lachisanu, tsiku liya likamakwana kukonzekera ulendo. Kufika nyengo yokuti hayi zoti ukanapita kumapemphero ayo usafuna, kungoona thupi lonseli lathyoka, ndipo china chikukuza kuti musapite. Limene lili khungu lochokera kwa wakumidima, kuti iyeyo wayamba kutilamulira. Ndiye kuti uyambe kupenya unayenera kunena kuti ineyo simmene ndinalili dzulo, nchifukwa chani? Ndiye mupeza kuti tsiku lina malowena anapeza polowerapo Satana mwa inu, anayamba kukulamulirani, ndipo kuganiza kwanu kunasintha, kuti zimene mumaona kuti izi nzoyipa lero mwazisandutsa kuti ndi zabwino. Limenelo ndi khungu lochokera ku midima. Ndipo tikalipeza khungu limenelo kuti lili mwa ife, tipite kwa anthu oyenerera kuti akatipempherere. Ndinene kuti kwa anthu oyenerera, kasi tonse amene timapempherera abantu, amene timapemphera muchoona. Ambiri mwa ife Satana amalowerera momwemo mkati mwa mapempheromo, iye ndikumachitapo zake, iwe kumaganiza kuti Mulungu ndi amene akulankhula wina wakumidima. Akuti anthu awiri mukatengana nonse ndikukhala akhungu. Ngati m'banjamo nonse muli akhungu, banja lanu lonse likhala ndi ana amene akhala akhungu, chifukwa zochita zanu zidzakhala zakhungu. Mukapezeka wina wopenya ndipo wina ndi wakhungu, ndiye kuti wopenyayo azitha kumugwira nzake, tatiyeni tiyende njira iyi. Ndipo chimenecho ndi chofunikira kwa iwo amene ali pa banja. Muzapeza kuti abambo akuchita zimene sanayenera kumachita, amayi ndikumayesa kuwalimbikitsa kuti aya munanga tayesani musinthe, tasiyani mowawu sukuthandizani, taona ngakhale ku ofesi kumene zamba kuvuta, taona ni ana wa school fees kuvuta. Ndiye kuti mayi ndi wopenya, abambo sapenya. Komanso nkutheka kukhala ndi amayi wosapenya, abambo wopenya. Amayi amene kwa iwo kulikonse kumene apita ni malonda, kumene apita kulikonse munthu osapatsa boni amadabwa kuti iwo anabadwa bwinobwino. Chuchu kwa iye amafuna nthawi zonse anthu azitemenuka azenena kuti mwavala bwino. Limenelo ndi khungu. Abambo ndikonena kuti adona akazi anga chonde izizi sizabwino. Mwachoka nthawi yakuti, mudati mubwera nthawi yakuti, tsono mukubwera nthawi yakuti, chachitika chani? Kunena kwachi mumafuna muzindilonda bwanji. Ukakhala kuti wagwidwa ndi chinzimu chakumidima, si makani yake. Ngakhale kuti uyankhe umayankha kuti nzako ndikulephera choti alankhule, chifukwa chimene chimayankha siwe, chimakhala chakumidima. Lero Ambuye Yesu akutitsimikizira kuti tiyambe tachotsa chitsotso chili m'maso mwathu, chitsotso cha ubongo wathu. Ndiye kuti tiyambe kuwerenga. Pabanja simungakhale 45 years opanda malembo oyera, opanda buku lopatulika. Chabwino nkutheka kuti munagula malembo oyera alo muli nawo, kapena inu munagula Kurani nalo muli nalo, koma mangoliyang'ana osaliwerenga. Ngati ndisimutha kuwerenga, bwanji osampempha mwana wanu wanzeruja kumuza kuti uzindiwerengera zimenezi, zizikuthandizani kukula. Kuti kukhala ndi malembo oyera nyumba mwathu ndi kusamawawerenga ndi chimozimozi kukhala wakhungu. Ngakhale mwagula bukulo lingokhala, buku limene lilinena kukhala kuti kalata imene Mulungu wakulemberani.
mwamwayi mwezi wa Seputembala uno ndi mwezi umene timakonda kulimbikitsa kuti tiyeni tiwerenge baibulo. Ndipo chonyaditsa kwambiri kuti kaya kwa akatolika amakonda kulinyadira baibulo pagulu, amayi atavala bwino, azibambo nawo atavala bwino, uku baibulo litanyamulidwa kaya ndi muntanga kaya anyamulira kuti chabwino akulilulutira. Koma muzaone akangochoka pamenepo pambuyo pakulivinira baibulo, azalinyamulanso ulendo wina chaka cha mmawa. No, chimene Mulungu afuna si chimenecho. Baibulo linenera kukhala kuti inu muziliwerenga kawiri chifukwa tsiku lililonse baibulo limakhala ndi uthenga wanu. Kwa iwo amene amakonda kuti iwo baibulo ndithu ali nalo amakonda kuwerenga, kunja kunotu kuli mabuku. Munamva ndikunena apa za Chrysostom, Bishop or Doctor of the Church. Amalimbikitsa kuti tiyeni tiziwerenga. Ife tiyenera amene timayima ndikulalika pagulu, tiyeni tizi makomentari ngati alipo. Makomentari, kutenga buku hilo, kutenga kuwerenga. Sikungofasa kuti lero ndazuka ndiye ndipeke nkhani. Lero ndifuna ndiauza anthu chule ndi kalulu. Mawa ndikuzasintha kusolusa khala chule ndi kalulu, koma chule ni ng'ombe. Chabwino kaya ufuna kuti anthu azisekerera, aziti kuti bambo amene jama, anthu akamalira kuti bambo amene jama lalika bwino kawiri ndiye kuti umaseketsa yasanduka entertainment. No. Uthenga ukamalalikidwa anthu anene kukhala kuti akunena ine. Kusiriza nkomanena kuti kapena bambo aja anamva zaidi kuti sindinamve zaidi. Bwanji ine ndimangoponya zipewa. Amene chimukhalecho mutuwo ndiye kuti ndiwache, ndipo chipewacho ndi chake, koma ine ndimangoponya. Chifukwa cha Ambuye Yesu akaponya zipewa pa ulaliki, ena amafika nkunena kuti mukudziwa kuti mukunena nazo mukutinyoza nazo. Ngati inuyo simukukondwa ndi uthenga ndaperekawo, zikhale ndinu. Pomaliza, tiyeni tiziwe kuziphunzitsa. Aliyense amadzidziwa amene anabadwira. Ndipo umadziwa wekha kuti ine pano ndikukula kapena ayi. Ndipo tidziwe kulamula, kudzilamulira. Osakhala kulamuliridwa ndizo zoona zathu, zokumva zathu, koma kudzilamulira. Umene ndiye umwini umene umachokera kwa Ambuye Yesu. Kuti ifeyo tiyende kuthekera konena kuti izizi koma izi. Ambuye azitidalitsa mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Amen.